Saikul gamkai Northern Kukiland a, Pi Khonomphai na. Khonomphai kiti mun chu hin. S Khonomphai. Masanga chu Pu Singson te khosatna chu ahin. Hiche hi kapu, kei dia kapu pa ngen ngel ahin. Ama hi tu khanga eimi ho lah a jong, thuhe jong um be tapon. Thulai ching thuhe khat a kahet khat chu ahin. Ama konin jong thil phachompi kahen. Ama hi keiho kapu kati teng le kanu hi Pu Singsei te chanu ahin, Pu Singsei te hi masang chun, boh khat tabang chun ana umin, ana kinot lele dan ana umin ahinla, upa sunga Pu Doning te sung na, hiche ahi ho jong chu kapu hin kichen tah in eina seipeh in, tunia kapu kahin doh nom hi, he pu, hoilang ipi thu ging hitam, Pu Singsei te hi, Pu Singkil te toh thakhat ahi ti tulai tah hin na. Hibang se suh in Kol langa kona, Singsei atum beh a um ding deisah jeh a chu alunglhai louna vetsahna chu Singkil te koma sating pe dan in jong ahung kisei jep in na. Hiche chungchang thu hi chomkhat nahil chetpeh thei diu ham he pu? Ajeh chu phung sunga dinga jong thu heloi khat nahi jeh chun nangma ngaidan ipi um ham he pu Boi jong le chun. Hiche hi lunglut tah a natu nachate ho mi tampi hetchen dingin nin seipeh uvo. Amahon Singkil ti uva. Akipgen sunga chu Phalhun pa bou chu mi upa chu Singkil pa hilou chu. Sating pe ding hijongle Phalhun pa bou kipe ding, Singkil pa kona pe ding. A Singkil pa chu koi tang kaja masa na chu Singhol pa hung kiti. Singhol pa na. Singhol chu le athum hin na lang pe bou. Singhol noiya chu Singkom nala hi. Kipgen te he tam ahi chu. Phat masa ho ana. Gam le go, khat. Doi ne na, na nei lou chu va na. Ani khat na kisei pu lou, ama ho. Ahi chu. Kei jeng jong hi. Kapi u. Kapi masapen chu Phaileng kot te hin hi di dan la. Kathangkam te. Tongnem kiti. Ama chun cha pasal thum anei hi, chi pasal thum tha chu kahung hi. Ahile, aban ban a ga doh ding in na pu. Hiche hung thu hung kithang hi na pom am, na pom lou ham? Akihou min deu ngu lai i koi u chu la. Ahi chi thu pho hon. Akikhop nauva chu Ka sopipa, Peter. Kati, hiti kahi ta chu. Hengjol pa toh kakisuhto a. Akihoupu chu kangai le, kahet thei lou chu, Doungel ho jong ahung jao tauve. Tiuvin tin, neo ja ho tung khu mo hi chu. Ipi a kilungnop mo nau, ichan gei um ham ti le, kihe talou na. Acha hi amaho hin, a Doungel ho toh hin, acha kichi de thei lou. Akeiho chu hoilam a Douneng te chu seisei na lam va kichon na bou te. Suh le sa kihe lou te. Okay, avel in nan dong kit inge na he pu. Thu heloi khat jong nahi jeh in, tua Kol langa kona hui hung nung chu nahile, Singsei, Pu Singsei pa hi Sing ajao jeh a chu o. Akisamkaipi, akinaipi ding ti dan a chu Singhol, Singkom, amaho toh hin ucha dan a kisei chu, Sing ti le Singsit, Singson jong um a khu la na. Ahile ipi tia chu amin kibahpi mana chu hitia chu, amaho toh thakhat kahi ve ti langa chu thu hung ging ham. Hiche hi nangin na pom thei ai, na pom thei lou ham, nang mimal lunggel dan ka ga doh nom e. Keiho nang iti ka pom di. Pom thei ngap. Pom thei lou na akichi tai. Ahile, ipi jeh a kona hiche hung kiseidoh hintem ti nang gel dan a ipi um am he pu? Ahi ba ka het lou chu. Tu, ahi chu, thil alui chu la ichan gei ham kihe lou na. Alui lang ipi Singsei pan, achapa Doungel a vah nom poi na. Ipi adu ada na tiu chu. Akikhol le, koi vah nom lou mala a, Baite pan akimatna jong chu adel a agahuhdoh a chu. Agahuhdoh a. Chahsahna vang hi Pu Singsei ana lhase a Chahsahna kona hat le ana pot. Ana pot na Tumugam Sajal gam a he. Ana um le. Hiche kah a chu kapu Lhola chu na. Doungel apa chu, a upa chu thi a. Athi phat na hi, asukha pa chu kapu Songthat ahi a na. Songthat sukha thi ahi a. Acha chu Songthat hin midang kipui jong le ima iseipeh pon tin ata, khat. Achongloi sunga Sandou pa hi. Amatna Sandou pa kipui a che ahi chu. A upa Singsei koma chu. Ache le ahat pa hin. Hiche vai mi duda lou. Kei vang hung kit te hi. Ahi thei thei na. Nana kivet diu hi. Chu ati na chu. Ati vanga chu hithei lou chu. Ajeh chu kapen dan u chu na. Ahaokip chu ahile, Haokip ma kona chu hung kikhai lha, hung kikhai lha le. Telthang le Tel langa kahung kikhen u chu. Ahile Telthang hin chapa khat seh seh anei chu. Tel lang hin chapa nga anei. Na. Hete. Telthang hin kapu Gengphung seh seh anei. Kapu Gengphung chun. Hoi ase chun na la. Kapu Gengphung chun. He khat. Kapu Seilam seh seh ahin kin chu. Seilam ahin a. Seilam a kona chu pasal thum hung peng uva. Kapu Thanglun chu alen pen ahi a. Pu Telsong ahi a, Pu Telsing ahi a neo pen chu. Mi anaopa te tila tama tam tau chu. Chungphut, Telvum, Telngoh, Mangvung, Songvung pasal nga na. Nang pen lhau chu. Kam la leina lou chu ama hi. Pung vah lou bou chu. Ada Thanglun chun Phungdou le Phungsong ahin na. Phungdou chun Lhola le Singsei ahin. Phungsong chun Lunsong le Lunkhel ahin. Achang chu inpi a ka um. Haokip la. Na het thei tai. Hi ka het thei chu tu ka ala tha be a. Hiche a hi. Kol langa kona na. Hui hung nung chun Pu Singsei te chu Pu Kipgen sunga sating ape tauve ti thu ahung kija jeh a chu asei chen thei ding. Tia chu nang chu ka hin. Hung ta di. Tia chu dan hi Pangam Khulet hi HPO president. Ama kona ti dam, Pangam Thangte ho. Chule Patonglet te ho hung kithu uva. Doungel a kiloikhom le hin tiu le na. Achea chu Khaijang hi secretary a lhen chu nang le ei ka hi a ka sei na. Secretary a lhen u a. Chea het Doungel ho jong chu ahet ha, het lou ha, i ha, kihe lou na. Ahile min luto hin sei tem vo ati le. Doungel, Doungel, Doungoh, Douvum, Douneng, ata chai chu. Ahile, Sing, Tungkhup pa jaosah talou. Aphung secretary pen chu. Apat a chu hung boi pan kit uva. I see. Jong chu dih lou ahi chu. Atum atah lou a man. Nangho dih in nakiloikhom thei u le keiho pu min D Bonjaolou ti va. Ana to kho pe bou chu. Chule ma, ken ga kisei doh le. Pa Hempau hi, ipi ham don thei di, khat hin la doh pi tang o chu ho. Pa Hempau hi Chahsatna Mantri hi chu. Ayang pa hi. Mantri hi ja. Ati tan kisei da Chahsat khu, khu tong khu, guilha um talou chu. Na. Ala Pu Nehkam guilha jong um talou. Um jong le. Iti ham tangkunai koi diu ta. Ahile, Phaileng Gangte, ti chu. Pu Nehlam, Pu Nehkam, Pu Tongthu. Pu Nehlam, Pu Nehkam, Pu Manghotinthang. Pasal thum hi va chu. Pasal thum lah a chu. Tua Pu Manghotinthang te bou hita chu. Chahsat pu jong amau hita chu. Hichea khu ipi lungdam mona nei ham. Hita ga sei dinga chu la ijong. Amaho lungdam mona di chu la kahe na. Ahivang chu. Pu Tongthu hi achapen nunga. Ami pen masanga thi ta chu. Ale ahung pen le. Pasal le hi atiu le. Asung kibo sunga hung peng khat in, kakho Chahsat ngah thei ponte ti va. Phaileng Gangte hi, hung kun nuai ta chu. Chahsat chu ahin lo. Ahin lo le, cha chu, Pu Tongthu jinu hin. Hiche Pu Tongthu cha chu. Phat kha vin te ta, Tangkhul la kisel mangpi. Hete. Tangkhul la kisel mangpi a, ata chu u thima ba. Ama pen na nu chu la mi nunga a chu la. Akisem jol le jinei ta. Achea nu len ti dam. Pu Tongthu jinu chun. Ahin vahdoh chu Risang te ho hi va ni. Ni hete. Ata cha ban ban a, ahin vah, ahin kho kha, ahivang a chu Tangkhul la a kisel pi ta. Ahile, tua chu ama sun le pa ho chu Tangkhul la um jing diu ta chu la le. Um va hi a, athu chu, hena khat vang chu, Victor chun. Tuta nasei mong mong va le, sating khat chu hin, ka bu pau hin natiu le, sating khat chu hin pu vin lang ni. Kihou lha le kichai ji le, ma ti chu. Victor Keising a. Victor ai khat, Risang chapa khun. Ahile chu jong chu, aso asa um lou. Ahile Risang hi mi seiyu kei a chu. Atangkhul a um vang a hi, a politics hi. Naga ho adou pi chu. Tua thil kisei jouse jong. Kangpokpi jong. Nei hon. Reserve. Forest. Forest lou. Reserve constituency. Reserve constituency. Irang part 1 part 2 a kisim ahi. Atiu chu. Atiu le. Khat. Ibobi ni pe se. Ina lo diu ham. Ache chun ana sim nau nati. Ahinla. Risang in. District in asim in na. Het diu chu Kanglong hi te khat. Akha jen a chabi apai mang. Kon nahon diu ham. Chabi le kihol lang le kimu tapon tin kon nahon mong mong diu ham ti chu. Risang natoh chu. Eimi ho hi asuhchat vai da tai ti a chu. Chi ho hi ana bol. Thing pet na se. Ahi a chu. Pakhat khu ka hi. Jangmaso toh mi si le bal bang jeng hon chu. Ahile, Jangmaso policy hi, politics hi la avet le, Risang hin adei lou chu. Adei lou jeh a chu, hung don kei ta kibom te ati le, akhat pan, Jangmaso nung jo ajui le, achi eng sitna je ne si an ho, i khat kina, achi Maokot pa, pakhat ho khai chu, tha lou a chu. Atha, Jangmaso jong atha. Ani atha chu. Thil hi ana bol na bol na, NSCN a, ana kisel a na. Ase thei ho, ana sim, ana sim le. Achu Naga hon an hetdoh phat na ta. Ukhrul gam a vui thei lou vai koi. Ahile hoilai kivui ta? Imphal man phai a kivui na. Chuang chu, ahile achate no het diu chu la chu. Het nge diu. Ahivang ta Tangkhul sung jing a hung chu athengpoi ti langa khong ama khon avetset kit mai thei u chu na. Ti chu. Khat. Pa Tongthang adammo ahi, ama CM hi pen chu. Ama mina special vice a koi. Athi phat na escort asem a, posa, chasa na. Ama helicopter a che a. Pa Tongthang avui nau. Ban lai tah chu, chu ahi kathi teng kei nahin vui diu ahi ti chu. Chua pat na chu Naga ho hin doubt pan vai, chuvang hi. Hilou ahitai. Ti u chu me. Hijeh a chu Ressang kiti chu Ukhrul gam a kivui thei lou ding. Ti chu hijeh. Ahi ta tin nau ti chu. Ahile pu tua kahet be nom khat chu na. Kamjong. Pu Nehkam a kona Kamjong. Ahi pa, chi chungchang thu chu khat un sei o. Nehkam jong chu kei gel dan a Ressang hin khel doh mama. Um dan. Nehkam min chu losah Nehkam Kamjong ati chu. Ahile Nehkam chu koi ham? Kasei chu la. Amau Chahsat te insunga chu ucha thum hi u chu. Nehlam chu alen pen ahi a Chahsat pa hi chu. Abana chu Nehkam hi a, milai. Mangkhotinthang. Phaileng jang te. Hichang thum chu hi ve chu. Man le mol a kichi jong le. Naho lang vang hin. Haokip man chu. Sil som khup tu sui tu nati chu na. Neo joi ma keiho hin. Upa neh jat a kine ngai poi ta. Khup tu jong kine lou, sui tu jong kine lou na. Single, single. Sil som hina chu sil get bu kane u chu. Telthang sung sese. Hiche sunga jong chu amaho ane jong chu nane tabon kiti lou. Ahivang ane nom lou ho chun. Ahi khat. Ane lam Nehkam Mangkhotinthang amaho sung chun na. Bo ane u. Tua chu Chahsat tolkon chu Pu Nehlam, Pu Nehkam, Pu Mangkhotinthang hi chu na. Ahile alen pen pa chate chu tua ave ho khu hiam, Chahsat tua ave ho hi koi cha pen hin tin. Hitin sei leng, aja leu alung ho hang di na. Pu Mangkhotinthang te hita. Pu Mangkhotinthang te sanga chu Pu Nehkam, amilai pa cha um chu la. Ama chu na pu thei lou ham. Amilai pa cha ama achena pat na mi akhochaga ho jong. Achi jong phu ho ta kei sing jat ho. Ho ngan khochaga na nei chu la. Eimi khochaga na nei chu. Ama guilha ha. Pu Tongthu guilha ha kikhen talou chu la Ressang te jong. Ahile tua chu Pu Nehkam a kona chu Kamjong akisah thei a le. Ahi ipi ti dan a chu Kamjong te chu hibang se ahi Chahsat te chunga chu susi va pura, in hal lhah toh ipi toh hitia khu kichim thei u ahi dem? Hiche chu ia ihet ta i. Mihem chu soh a kona a-on doh teng min deidei bol hi. Pu Nehkam in sun le pah anei louva, akhomi joh chu Tangkhul ho joh hi ham ti ho tabang doh thei a hung um kit a. Hiche chu, oi, hethei mi ngai e chu. Ei ti, kichapang jep ma kihe phalou. Ahile, hiche ho chu hoilai a, kei chun nang athu hepen dinga chu kagel a, hiche ho sei thei di hi. He khat, Thingbung mol hi chu, Chahsat hi. Lang Churachandpur sung hi chu. Chahsat an khului a na chen nau chu, Gundung khu. Gundung a pat hi lang sese tua hi lang hi ahile. Ipi ti ta um. Sangan, kali. Hilang gei khu amaho loi ma na ne nau chu na. Sia kona chu Meitei lengpan Pune a lam a tha pha na chu. Hiche gam a dalha uva, hungin ati chu, Pune a kang hin. Hungin kei, Tangkhul toh i toh ka chengin na. Hungin ati a, achapa, Pu Tongthu toh kou le. Kapa phu kan lah chai toh ka sin, hung hi ati. Cha chu, Meitei thana 19 hi, ahal lha a. Cha chu cha, khat kam jong chu jot na chu. Apa neo. Le kipa umin tuni phat jong aum jou pon, aban teng le khatvei hi kahung kon phat kit na pu. Hiche chungchang upate sung hi, Haokip sunga upate sung hi, Pai deu ta a, guinu thu isut ngai. Oi, pu kipa ume na phat. Neipe jin, kipa thu kan sei, dam sel sel.